Welcome, it's Honey for YouTube channel here. MAFUTA mu chaka cha 2012 ANALI ACHINYENGO. Mu chaka cha 2012 nthawi ya ulamuliro wa Bingu wa Mutharika mdziko muno munasowa ndalama zakunja zomwe zimachedwa kuti forex, zomwe ndi zofunikira pogulira zinthu kunja kwa dziko lino. Ngati mmene zilili pano pamo mafuta oyendera, mankhwala muzipatala ndi zina zofunikira zinayamba kusowa mdziko muno, ndipo boma lomwe linkasogoleredwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party DPP pamnthawiyo linali pampanipani kwambiri. Zionetsero zinali paliponse mdziko muno, zomwe cholinga chake pamnthawiyo kunali kukakamiza bomali kuti lithetse mavuto omwe analipo apokayi a Bingu adule pansi udindo wawo. Zionetserozi zinkasogoleredwa ndi Undule Mwakasungula omwe anali wamkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR, a Gift Trapence, a bungwe la Center for Development for People CDEP, a Rafiq Hajat, a Institute for Policy Interaction, a Billy Mayaya ndi a McDonald Sembereka. Anthuwa anapereka masiku makumi awiri kuti mtsogoleri wa dziko lino pamnthawiyo akonze zinthu apokayi atule pansi udindo wawo. Pamnthawi nkuti mafuta mdziko muno akusowa kwambiri. Mkatikati mwa masiku amene mabungwewa anapereka kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti akonze zinthu apokayi atule pansi udindo wake, asanathe a Bingu wa Mutharika anagwa ku ofisi yawo ku nyumba yachifumu ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe ndi kumwalira pomwepo. Apapa panali pa 5 April mu chaka cha 2012 monga malamulo la dziko lino a Joyce banda omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Bingu wa Mutharika pamnthawiyo analumbiritsidwa ndi kukhala mtsogoleri wa dziko lino. Atangolumbiritsidwa kuyamba kugwira ntchito yawo, mafuta anayamba kupezeka paliponse mdziko muno, ndipo anthu anawatayira kamtengo mayiwa kuti akonza mavuto aja mukanthawi kochepa. Apa nkumati atasayina mgwirizano ndi kampani ina kuti idzikagula mafuta mdziko la Nigeria. Mgwirizanowo anasayinanso ndi dziko la Nigeria lomwelo. Komatu pakadali pano zadziwika kuti mafuta aja amene anthu anamwetera mdziko lino anali ochepa chabe, ndipo panali chinyengo chachikulu chomwe Amalawi ngati dziko silinapindule. Anthu ogwira ntchito m'boma la mayiwa pamnthawiyo analandira ziphuphu kuchoka ku kampani yogulitsa mafuta ya Greenco kuti dziko lino likugula mafuta kumeneko kugwiritsa ntchito kampani ya PDG. Mafuta ambiri sanabwere kuno, ndipo imatenga ndi kampani ya Greenco kumagulitsa. Komatu pamaso zimaoneka kuti mafuta onse aja akubwera kuno ku Malawi. Izi ndi malingana ndi mlandu omwe uli ku bwalo la dziko la UK. Malingana ndi makalata omwe taona, anthu amboma la amayi Joyce banda analipidwa ziphuphu za ndalama yokwana $335,920 yomwe kunoko ndi 369 million kwacha. Mwa anthu omwe analandira nawo ziphuphuzi mukutchulidwa wina yemwe akutchulidwa kuti N01 kapena kuti number 1, zomwe zikupangisa anthu kuganiza kuti munthuyu ndi amayi Joyce banda, kuti nawo mayiwa analandira ziphuphuzo. Mgwirizano wogulitsa mafutawa unasayinidwa pakati pa boma la dziko la Nigeria ndi dziko la Malawi, ndipo azisogoleri ake a Joyce banda ndi a Goodluck Jonathan ndi omwe anasayinira mwezi wa May mu chaka cha 2012. Chachikulu mu mgwirizanowo kunali kuti dziko muno mubwere mafuta ochoka mdziko la Nigeria pofuna kuthetsa vuto la kusowa kwa mafuta komwe kunamanga nthenje pa nthawiyo, omwe akhudzidwa kwambiri pa mgwirizano omwe ukuoneka kuti unali wabozawo ndi gulu la anyawum osigwe, banja lomwe limachita malonda kwambiri mdzikolo. Malipoti akuonesanso kuti boma la mayi Joyce banda linasankha mmodzi wochoka ku banjali kukhala wogwira ntchito ku ofisi ya kazembe wa dziko lino ku Nigeriako. Kumachita kuti munthuyu anathamangitsidwa mdziko la Zambia kamba kakuba ndalama kumeneko. Kufikira pano palibe yemwe akudziwa kuti boma la Malawi linapindula motani
ndi mgwirizano kupatula kukhala ndi mafuta okwanira pa nthawiyo. Padali pano mlandu ukumvedwa ku bwalo la milandu ku Southwark, mzinda wa London, mdziko la UK, ndipo akuluakulu a kampani ya Glencore avumira kale kuti anapereka ziphuphu kwa anthu a mboma la mayi Joyce banda kuti ayambise mgwirizano, kuti kenako adzatenge ndi kumapindula iwowa. Kupatira ku dziko la Malawi, iwowa anavumiranso kuti anapereka ziphuphu kwa ntchito ena a mdziko la Cameroon, a kampani ine yogulitsa gasi ndi mafuta ndi cholinga chakuti apeze nawo mwayi wogula mafuta kumeneko. Aliyense amene wapezeka wola kupangani sakuchitidwa dzina lake bwinobwino, koma kumangopasidwa makode monga GE1 kapena N01. Zikuonesa kuti boma la Malawi linalemba ntchito kampani ya Petroles de Geneva SA Limited PDG kuti aliyang'anire kuti mgwirizano wake ndi dziko la Nigeria wobweretsa mafuta mdziko muno wayenda bwino mu chaka cha 2012. Kampani ya PDG inali ikuyendesedwa ndi a Raymond komanso a Michael Anyiwam Osigwe, anyamata awiri omwe analembedwa ntchito ku ofisi ya kazembe wa Malawi mdziko la Nigeria. Kenako kampani ya Glencore inalowa mu mgwirizano ndi kampani ya PDG ya zaka ziwiri, ndipo PDG imapereka mafuta onse omwe nthambi ya boma ya NNPC imayipatsa PDG pa mtengo wochepa kwambiri. Izitu kampani ya NNPC imachita poganiza kuti kampani ya PDG idzipereka mafutawa ku dziko lino la Malawi malingana ndi mgwirizano wawo. Komatu m'malo mobweretsa mafutawa kuno ku Malawi, kampani ya PDG imapereka mafutawa ku Glencore omwe amagulitsa, ndipo 60% ya phindu lomwe amapezalo amakapereka ku kampani ya PDG pasanathe masiku 45. Akatero ndalama zina zimabwera mdziko la Malawi, ndipo nthambi ya boma yogulitsa mafuta ya NNPC mdziko la Nigeria imalandira ndalama zawo pakatha masiku 90 m'malo mwa masiku 30 monga mwa malamulo awo. Zikalata za ku bwalo la milandu zikunenanso kuti mu chaka cha 2013 anthu omwe akungotchulidwa kuti GE7, Stimler ndi GE5 anatumiza ndalama za ziphuphu kwa yemwe akutchedwa kuti N01 kuno ku Malawi ndi ku NNPC ndi cholinga chakuti kampani ya PDG dilandirabe mafuta. Izizi amapindula kwambiri ndi a Glencore popeza mafuta omwe amaperekedwa pa nthawiyo ku PDG kuti azibwera kuno ku Malawi anali apamwamba kwambiri, moti mafuta awa samachedwa pa msika. Pa 9 December mchaka cha 2013 Stimler anauza onse ofuna mafuta apamwambawo kuti akhale wokonzeka, ndipo kenako anthu aja anatumizirana ndalama za nkhaninkhani. Apatu nkuti dziko lino likupondedwa kamba kakuti anthu ena amboma anadya ziphuphu. Stimler anatumizanso zithunzi kwa GE4, GE6 ndi GE11 zochoka ku NNPC kupita ku dziko la Malawi, zomwe dziko lino linkalandira mafuta ena. Katangale yenseyo amachitika kuchoka ku kampani ya PDG yomwe dziko la Malawi linasankha anthu awiri banja limodzi kukhala wogwira ntchito ku ofisi ya kazembe wa mdziko lino ku Nigeriako, m'malo motsatira ndondomeko za mgwirizano wake ngati woyang'anira ntchito za mafuta kubweretsa mdziko muno. Kampani ya PDG imatenga mafutawa omwe imapatsidwa kuchoka ku kampani ya NNPC nkuwapatsa a kampani ya Glencore omwe amagulitsa mafutawa nkumagawana phindu lake ndi kampani ya PDG ndi anthu ena adyera mdziko muno. Apa nzachidziwikire kuti boma la dziko lino limalandira ziphuphu kuchoka ku kampani ya Glencore, ndipo anthu akuluakulu mdziko muno anapindula kudzera mu katangaleyo. Banja la Anyiwam Osigwe linathamangitsidwapo ku dziko la Zambia kamba kakuti linalandira ndalama zokwana $5 million kuti lipitise mafuta mdzikolo, koma iwowa sanachite izi. Nalo boma la mayi Joyce banda linalembanso ntchito
anthu omwewa ndi kampani ya banjali ya PDG kuti ibweretse mafuta kuno ku Malawi. Izi zinachizwikire kuti boma lathu linali likudziwa za zomwe zinachitika ku Zambiazi. Kodi kapena N01 yemwe akuchitidwa uja ndi amayi Joyce banda, ndipo iwowa anapindula kwambiri. Kapena N01 iyo ndi munthu wina wapadera yemwe sititha kumudziwa.